Mau buka mainan. Oh, dibungkus sama kantong plastik warna apa itu? Hitam sama putih. Isinya apa ya? Ini. Kita buka yuk. Wow, isinya apa ya itu ya? Isinya apa ya teman-teman ya? Jadi penasaran nih. Gak bisa, disobek aja plastiknya. Boleh dibantu? Ininya, jadi sobek nih. Sok, pegang sama kakak. Plastik ini. Teman-teman, Kakang beli truk. Oh, truk apa? Keren ya. Wow. Nih, tutupin. Ketinggalan satu lagi. Ih, terbang. Apanya? Oh, jadi terbang.
ya mobil bisa terbang. Tuh, dadah dulu. Dadahnya gimana? Sini ke ibu. Dadahnya gimana? Dadah teman-teman. Lihat tangan